Alright, okay, selamat lemai, selamat datai ngagai YouTube channel aku aaa Sobri Sandung enggau program Secangkir Kupi ke kelemai tu. Program tu program berandau aaa dalam bahasa jaku kitai Iban aaa lalu program tu suba idea ari kaban aku Mister Jawi Anung iya selalu mai ngaga program Secangkir Kupi tetapi ida nya tadi dikerembai ke aku enggau bala kaban aku tadi untuk kitai tadi aaa berandau lalu berati ke nama-nama hal ti nyadi ba menua kitai lalu kitai ka deka berandau bala nya nemu siko-siko engka bisi ke nya bisi datai bisi enda kini deka tang taja pen pia program tu ukai lah kitai ka nama tu ukai lah ka nentu ka sapa betul sapa salah cuma kitai ka aaa berandau nanya engka kita bukai ke luar bisi nemu. Keni chara ka ngatur pengawa tu aaa ngarap ulih nulung kami lah lalu bekunsi ke enggau kami ba ruangan komen di baruh dan yang paling penting kita terus subscribe and share enggau mayuh mayuh ngagai semua orang ngambi semua orang aaa berita tu randau kami tu datai ba semua orang lah. Pia mega enti bisi apai indai kitai ke empai nemu pasal ngena internet nadai youtube tauka nadai telefon smartphone tu. Kita pun sebagai anak anak uhh tau ga ngerembai tu ngagai apai indai kitai lalu berati ke nama utai ulih disebut kitai ngambi ke semua bala nemu magang lah. Yang paling penting tadi kitai tu tadi munyi ku aku mula pun tadi bukan lah nentu ke sapa betul sapa salah. Enti sema bisi jaku renjan ka minta ampun lah. Iya nya utai tuju kami ka nentu sapa betul sapa salah. Laban kami tu betanda iya ka betanya lah sambil ngirup kopi. Enda pia berandau ka kitai tang program tu tadi. Dirakam kami untuk kami mending ke nama utai ke dibai bala kaban nya iya tu deh. Jadi pelaba aku kitai udah tau ngudah pemakai sambil sambil nganti pemakai ba berandau neh. Aaa hello aaa kedai pansuh order aaa sementara nganti kitai nya tadi kitai Udah dulu mema makai. Nyu rapal ke tu lebuh tengah hari tadi laun ngirup. So tengah hari enda sempat makai so ditu ngiga kita makai so siti da tuju kami program tu mega kami milih uhh palan dagang kitai Iban ba Sibu ditu inya kitai untuk cuba ngiga pemakai ke bisi digaga sida iya so untuk sehari tu kami milih tempat tu stesen Cove dua. Iya ke satu tadi ba dini siti da course ba area belak desko din ke nombor satu tu kira kedua kira bisnes kedua sida iya so very successful lah. So pia mega ke meda ditu semua tu bala kita Iban magang so kita meda nama tu bisi sida sehari tu bala sida store panggang bisi so kena kita nulung lah enti ulih. Pia mega ti kita bisi location bukai uhh ke ulih endur kami uhh Nama tu ngiga makai, ngiga makai neh. Kita ka makai. So arap kita ulih komen subscribe inya kita uhh bekunsi ka kami dini endur ka ba kita. Tapi ba sibu aja oh. Ba sibu aja. Anang ngasuh ku agi menu bukai. Kubit takut. Tu pen udah kira jarak dah ok lah. Udah mematuhi jarak. Uhh pia mega kami udah aku udah vaksin dua dua dos. Sama. Deh udah vaksin. Sama udah. Chek dulu ke ke bula. Udah. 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 Bila bapa hari bulan udah ke? Lama, 8 hari bulan 6 suba. 8 hari bulan 6. So aku pun udah aku enda ingat untuk mata ke kad ku dulu. So kad vaksin aku dos kedua, dos pertama 17 hari bulan 6. Dos kedua aku 8 hari bulan 7 empai lama. So ulih lah kami duduk. Aku harap yang duduk tu ulih lah. So, ha, tunggu dah panggang tu. Ah. Pansuh eh. Pansuh manuk tuai. Ah kita try pansuh manuk tuai ari store Mister Raymond. Ah Mister Raymond tu, rumah Raymond dia bisi ngaga pansuh. Anjung aja kitu. Pemai mansau anjung aja. Ah udah mansau nya manah ka aja. Taja pen tuai aja tapi kami bisi crew bukai lagi kami nguda lauk bukai. Siti da agi aaa bisi siti special ditu ku kala ngasai iya nya mi goreng perut babi iya. Aku boleh tahan juga. So aku ka pekang udah mi goreng perut babi. Boleh. Ni ke empu ku tadi neh. Ei ni mi goreng perut babi tu meh sepinggai ku ti neh. Ti ke makai mi. Tau ga nguji ena mayuh. Makai mimi mimit. Mimi mimit. Mimi mimit sepinggai nya. Sama. Bala kru ka makai madah. Okay nadai ngawa. So sambil-sambil kita nganti nya oh sebab dia udah udah mi. Okay. So sementara nganti nya so tua berandau mimit lah. kitai selalu-selalu didinga aku neh ba menua kitai tu selalu meh kitai ninga pasal NCR NCR ne tuan. Ya. So kaban aku tu Mister Jawi iya siko orang kaban aku selalu beku begulai litak makai beketo ngirup kopi. So dibai aku sebagai panel pertama nguji tu nguji. Enti bisi penyilap anang nganu ku aya. Ti bisi jaku ti pasal minta ampun mega. So kadang-kadang tu tuan tuan kan selalu ninga pasal NCR tu kan. Ya ya. So bila aku ninga-ninga NCR tu aku try nanya-nanya lah orang ke nemu pasal NCR tu. Bila bisi ke sida udah kala meli tanah bila sida nukar tanah nya uhh syarat iya siti untuk nama ke nama dalam geran nya iya nya mesti apai indai iya orang Iban Dayak lah native lah attach begulai enggau surat pengada. So tapi bila ku ku pen ka nguji ngaga baka ni ka dari tanah NCR ka ngaga sebagai seksyen 18 nya. Aba ku meda sida dia tulis seksyen 18 ku enda nemu kini cara sa minta lah. So bila aku ngechik ngagai website uhh Land Survey, ku ngiga burang engka bisi burang. Engka bisi burang ke ulih dikena ku minta. Ya. Tapi burang nya siti aja temu ku bisi kemai kede seritu. Burang nya iya nya burang untuk season 6. So terus burang season 6 uhh tu burang iya. So bisi nama tuai rumah, kita rumah tinggi nama kampung apa lah. So kita beserakup tu. So nya orang nya tapi takkan aku ngiga semua orang. Aku kan ngadu kumpul aja. Betul tak? Ya, So bila aku macha ditu pun aku mula-mula nak nemu section 18 tu nama. Bila-bila aku meda uhh ambil ari tu daripada kepingan version 2019 iya nya Law of Sarawak ba bahagian Land Code chapter 81 enggau 1957 edisi iya lah. Au tu udah dipinda sampai 31 hari bulan 12 2019 tapi aku macha lah walaupun orang putih aku tu enda tentu manah. Ku nanya nama beza section 6 enggau section 18 tu. Kurang lebih ga bunyi iya tapi iya macam aku pernah nemu nama kebuah tapi peda ku 8 ulih kediri. Ulih minta kediri tapi enam sampal minta Ya. sampal. Tapi enti Jadi orang ngai sampal nama kebuah ku ka. Ya okey tuan. Lelak mai Ya. ngiga orang. Bisi lebas adu iti nya tuan. Hmm Bisi nya. lebas ya. Section 6 tu bisi ga orang dari sukat section 6 lebih agi baka kawasan ke bau din bala madik ku din di bau ku bau di pegai bau menua pegai bau. Seksyen 6 tu batang ne tanah guna sama. Jadi seksyen 6 tu tanah guna sama. Perintah tau nguna kitai tau nguna uhh manah ga inya tapi ti ulih tadi. Lebih agi bala kami ke Sibu ditu tadi tadi. Manah agi terus ngagai seksyen 18 lah. Laban nya bisi iya pala tanah ku ketiban. Iya bisi pala tanah kediri empu ne. Jadi ti baka iya ulih. Ti ka datai ne manah terus sukat enggau seksyen 18 nya. Laban nya kediri tanah ulih empu iya kediri ukai tanah guna sama baka seksyen 6 ke selalu disebut sebut kitai ba meh kitai berandau kedai kopi selalu ke berandau ke nya. Tang penanggul ditu bekeni ku kitai ke ngatur nya nya kami ke diatu lebih agi kami di kawasan Sibu tu. Mayuh empai nemu, mayuh empai nemu keni ku ngatur seksyen 18 nya. uhh Pia mega kami di menua Sibu tu sitak sub distrik Sungai Menyan eh. Udah disukat ngena DPL company, udah disukat ngena seksyen 6 tapi uhh empai diatur laban ke DPL ngena seksyen 6 tadi inya endur kelapa sawit. Manah ga nya dah laban bisi penatai ga rumah panjai dan kami tu ka manah agi lalu ke DPL enggau enu nanam sawit ari kompeni Bosted nya tadi patut diatur ke nya uhh ke ni cara ngatur nya lebih ngarap sapa ke bisi nemu ke ni ke ngatur nya tau madah ka kami ga ba ba melalui YouTube tu jadi mayuh ga tanah enda masuk mina tanah ke jauh jauh aja da pasuk kami di. Di menyan sengan enggau jik dia. Jadi sapa kita ke bisi nemu baka ni ko manah agi ngatur pengawa tu jadi asai ke tinggal kami sebuat di kawasan menyan dia. Tang di Sengan dia tadi bisi ga udah dia disukat sedia laban rampit ari Sibu Jaya nya bisi ga udah disukat sedia ngena seksyen 18. Untuk nama tu 18 nya? Seksyen 18 nya tanah ke empu kitai mih tuan. Atau sida iya udah bulih dah. Aaa seksyen di Sungai Sengan bisi udah bulih mimit. Iya bulih iya bulih 18 nya iya minta syarat ka untuk 18 minta syarat ke iya. Udah. Minta syarat maksud aku tadi sebagai chunto au dari tau kusung ngagai geran. Enda nemu nya bisi seksyen enam ke 18 ka enda nemu laban kita enda nemu. Ti sema iya ketua ka minta 18 bisi sida iya meri syarat ka. Dei mesti ka enggau masuk skim tu dulu baru kami nulung deh ngaga seksyen 18. Tapi memanglah manih ga nya ami nemu ke bapa ikal enggau tua. Tapi iya ke baka ba aku empu teka ku tadi okey iya aku empu ngadu deh empu dah. Aku bisi pukuk mimit ku nanam mungkin ku nanam buah rian kini. Enti nya syarat iya mesti ka ditanam ku utai lah. Okey enti sema iya madah tanam dulu mung ngedi deh nya deh nanam baru kami nyukat untuk baru deh ulih minta untuk seksyen 18. Ya, nya meh Inya pansut ke geran nya atas nama aku empu reti iya aku empu meh megai megai pemansang ba menua aku nya empu pia reti ku aku ti iya bakal nya steady amat iya. Nya meh tuan munyi ku tadi lah laban kitai tu tadi uhh agi agi kerabul mung te tu ku jaku Iban agi kerabul nyarai te minta padah sida ke nemu agi keni ku ngatur te tu sida ti baka tadi kitai ditu orang ke. Nen sabi tau nerang ngagai rumah panjai keni ku chara minta nyukat tanah enggau seksyen 18 nya. Nyadi aku enggai nyadi ga nyebut nya tuan laban ne tadi agi kerabul utai nya. Nya meh kitai tau ti sema kita bukai bisi nemu aaa chara-chara ke dichara minta aaa seksyen 18 kita tau nulung kami ti kita bisi nemu bukai ba sapa minta aaa nuju sapa ti bisi nulung orang laban ti Ti borang online diatu. Kali manah ti bisi borang ke ba online lah. Dah nya aaa kami bela download ke empu dah nya kami bela ngisi dah nya anjung ba anjung ke empu lah kitai. So enda perlu lah kuang kuit kuang kuit lah bala sida kitai tu ari rumah panjai. Au taja kan tua mah da pasar tang tua bisi ba rumah panjai di sibu ditu. Jadi Ukai berandau ke tuai aja, ukai berandau mega untuk nyangkung orang tenda iya tuai nanya. Jadi anang nganu sereta nya bos. Au jadi bisi mega ba bukai so kira nya dulu untuk segmen pertama tu sementara nyukat take five dulu aku. Tapi anang kita ke nembiak video tu untuk 18 tahun ke baruh eh 18 tahun ke atas. So baruh ari nya apai indai pandai pandai lah ngajar anak okey. So anang nunda. Okay.